Araç hazır beyim. Ön tarafa çektim. Sağ olasın Yavuz'um. Ali uğramadın mı sabah? Uğrama mı? Sabahın köründe gargalarla geldi. Bir kutu esansı bıraktı gitti. Nereye gitti? Vallahi bilmiyorum da sakın uyandırma toprağı. Çok mühim bir iş üstündeyim. Hallediverip döneceğim dedi. Allah Allah. Ne işiymiş ki bu? Ali Bey'i biliyorum beyim. Aman benden duymuş olmayın da. Düğün organizasyonuna taktı kafayı. Gece gündüz o işin peşinde ya. Bilmem mi ya? Onunla yatıyor, onunla kalkıyor. Ne fikir gelmiş aklına? Bir doktor varmış. Garip de bir adı var. Love doktor mu, gov doktor mu? Öyle garip bir şey yani. Aldaktırma. Ha, o işte. Ben adını diyemiyorum vallahi. Doktor çok süper bir fikir verdi. Bu sefer düğün işini kesin çözdüm dedi. Esansları bıraktı, fırladı gitti. Anlaşıldı. Biz bugün Ali'yi unutalım Yavuz. O bugün akşama kadar uğramaz artık. Gülmül dedi. Suyun gizli kalmış dünyası bir başka. Kilimanjaro'nun dingin suları dedi. Vallahi beyim böyle garip garip şeyler söyledi. Ama ben bunları kafamda hiçbir yere oturtturamadım. Yani daha doğrusu benim kafam basmadı. Yavuz, Efendim beyim. eğer fikri lav daktır verdiyse, Ali de uygulamaya geçtiyse... neler olacağını hiçbirimiz hayal dahi edemeyiz. Ne yapacağız? Bekleyeceğiz, göreceğiz. Görelim beyim. Kendine iyi bak Yavuz. Siz de beyim. Görüşürüz Yavuz. Görüşürüz buyurun. Aşkım, nereden çıktı şimdi bu göl gezmesi? Hani bir sürprizim vardı, muhteşem bir düğün fikri bulmuştun. Şu an tam düğünün üstünde yüzüyoruz aşkım. Nasıl ya? Ay ne alaka, saçmalama. Sana uzak doğu stili, Kilimanjaro stili, Durgun Göl suyu üstünde bir festival yapacağım. Aa, İşte tam burası. Hadi gel. Mutluluğumuza dingin dalgalar üstünde bir adım atalım. aa. Ali dur. Aman, Ay. aman aşkım, aman. Ali yavaş yavaş. Sandal sallansa da sular durgun. Bir ömür sürecek aşkımız kadar derin sular bunlar. Aa, Ali hayırdır? Sen şiir kitabı falan mı yuttun? Nereden çıkıyor bu laflar? Aşktan çıkıyor sevgilim. Sana olan aşkımdan. Daha nikah düğün olmadı, sadece nişan var. Öyle gevşek gevşek konuşma. Ay, Ali ama çok güzel olur değil mi? Bak, bu sandalı süsleyeceğiz. Bunun üstüne böyle bir kemer yapılacak. Böyle çiçekler dökülecek sulara sulara. Ay Ali şahane de. Misafirler ne olacak? Yüzerek mi katılacaklar düğüne? Bak ben onu hiç düşünmedim aşkım ya. Ya Ali kendi kendimize düğün mü olur burada ya? Tamam aşkım tamam bak. Hemen buldum bak. Bir sürü sandal kiralarım. Hı. Hayal et. Suların üstünde rengarenk, çiçekli, fener alaylı sandallar. Nasıl? Ay öyle olur. Yapamaz mıyım? Yaparım. Ya yap. Sonra ben bunun üstünde bir zeybek oynadım mı? Hop! Haydi brafeler hop! Bak! Aşkım! Aşkım! Ne aşkı mı ya? Başlatma aşkından. Ali ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Aşkım gel, tut elimi gel. Tutmuyorum. Gel çıkar beni. Hemen aşkım. Hemen. Of ya. Geliyorum aşkım, geldim. Heh. Oh, sular da gözlerin kadar güzelmiş aşkım. Göstereceğim ben sana sular güzel mi değil mi? Düğün istiyorum diyorum Ali ya. Dillere destan düğün istiyorum. Çok güzel istiyorum. Yaptığın şeye bak. Tamam gözümün nuru bak sana en güzelini dön bak en mükemmelini yapacağım. Döner bile çevireceğim ya. Ali hala döner diyorsun ya. Ben seni bir döndüreceğim şimdi. Gel buraya. Dönermiş. İn. Aşkım bak. Seni paralayacağım Ali. Aşkım yapma. Gitme. Gonca. Gonca kızım hadi aç kapıyı. Bak ben buraya boşuna mı geldim? Hadi aç da konuşalım Gonca. Yani çıkarken hiçbir not falan bırakmadı öyle mi? Bize aktarılmış bir şey yok.
Tamam, teşekkür ederim. Tahir amca. Arda, Gonca odasında yok. Endişelenme. Ben resepsiyonla konuştum. Sabah çok erken çıkmış. Nereye gitmiş? Yani ben de tam bilmiyorum ama Gülhane'ye gitmiş olabilir mesela. Nereye? Dilerseniz beraber gidelim mi? Götüreyim sizi. Hadi gidelim. Şuradan bir kişi alır mısınız? Evet, ücretini vermeyen. Şoför bey, cüzdanımı bulamıyorum da otelde unutmuşum galiba. Nasıl yapsak? Sorun değil kızım. Emin misiniz? Madem misafirsin, bizden olsun. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Helal edin ama. Ne demek kızım? Helali hoş olsun. Tahir amca. Ya şimdi aklıma geldi. Benim tapuya gitmem lazım. Bu Gonca'ya kalan arazilerin dökümünü alacaktım ben. Gonca'ya gidecektik. Nasıl olacak peki? Ben sana şu Gülhane denen yeri tarif edeyim. Sen Gonca'ya git, ben de tapuya gideyim. De senin araban neredeydi? Ya 2 sokak arkada yıkamaya verdim de ben kolay bulabilir miyim orayı? Bulursun. Bak şimdi Isparta yoluna çıkıyorsun. Orada Atabey Gönen tabelaları var. Atabey'i takip ediyorsun. Bu Atabey'in girişinde 2 katlı ahşap bir bina var. Orada Fatma Ana'nın Gülhanesi diye kime sorsan sana gösterir. Tamam. Peki. Hadi kolay gelsin. Hay Allah ya. Kıza cüzdanını vermeyi unuttuk. Buraya kadar gerçekten beni takip mi ettiniz? İstanbul'dan apar topar kaçtığını öğrenince ne yapıp ettiğini merak ettik. Tarık Bey, kaçmadım. İş gezisi için buradayım ben. Çok gördük biz işim var deyip de gidenleri. Ama nedense geri dönmüyorlar. O yüzden biz de emin olalım istedik. Peki beni nasıl buldunuz? Çevremiz geniş, nüfusumuz sağlam. Bankadan bir tanıdığıma rica ettim. Kredi kartı harcamalarını takip ettik. Mücevher alışverişleri, giyim kuşam harcamaları, Isparta'da oteller, yemekler. Ula dedim bizim Arda benim parayla tatil edeyim. İçimden dedim ki yalnız kalmasın çocuk. Parayı birlikte yiyelim dedim. Ve işte buradayız. Tarık Bey, hiç zahmet etmeseydiniz. Yani kaçıyormuşum gibi bir durum gerçekten yok. Dediğim gibi sadece iş gezisi için buradayım ben. Ona hep birlikte karar vereceğiz. Artık çalıştır arabayı gidelim. Tarık Bey, ben bir yere gidemem. İstanbul'a dönemem. Burada bir ton işim var. Rahat ol. Muhabbetimize gözden Irak'ta bir yerde devam edeceğiz. Kolay gelsin Fatma Ana. Hoş geldin kızım. Hoş geldin sen. Hoş bulduk. Bak gördün mü? Aşk şerbeti çıkarıyorum. Aşk şerbeti mi? He? Gül şerbeti olmasın o. Gül dediğim de aşktan. Rengini aşktan almıştır gül. Biliyorum ben bu hikayeyi. Gül kırmızı rengini bülbülün kanından almış değil mi? Babam sık sık anlatırdı bunu ben küçükken. O da annemden dinlemiş. Gülümsere olan aşkımı anlatacak başka bir hikaye yok derdi her seferinde. Haklıdır kızım baban. Gözüne aşk yürüyenlerin hikayesidir bu. Aşka talip olanların şerbetidir bu gülden çık. Yardım edeyim mi ben de? Talip misin? Bülbül gibi bütün gayretini, emeğini, her şeylerini güle vermeye hazır mısın? Elimden geleni yaparım. Hadi bakalım şu kavanozu al da gel karşıma otur. Doldur bakalım şimdi o gülleri içine.
Kızım öyle değil. Elinle koşsana. Bak güle dokunmak insana neşe verir kız. Evet. Hah, işte öyle. Fatma ana, Ha kızım. sen şartında ciddi misin? Maytap mı geçeceğim ben bu yaştan sonra? Ha? Ciddiyim elbet. 2 sene kalacağım. Evine, darlana, dapanına sahip çıkacağım. Ondan sonra her şeyler senindir. Peki neden şimdi? Şimdi işte ne vakit olacaktı? Yani diyorum ki, madem annem her şeyi sana bıraktı, sen neden şimdi bunları bana vermek istiyorsun? Hayır yani neden bunca sene bekledin? Özel bir durum mu var? Sen benden hesap mı soruyorsun? Hayır canım. Ne haddime. Yani merak ettim. Sanki bir sebebi olmalı gibi geldi bana. Her şeylerin bir sebebi vardır bu hayatta değil midir dersin? Ha? Evet, ben de onu diyorum. Olmalı diyorum. Yani doğum günümde aradınız beni. 25. yaş günümün sabahında. Kızım, anan Hurla'dan gittiğinde tam 25 yaşındaydı. Benim yaşımdaydı yani. İşte ondan sebep bir sene doğum gününde aradık bulduk kızım. Anladım da tam çözemedim. Anan gidince Hurla'dan yarım kaldı kızım ya bir şeyler. Kız ben sana boşuna mı verdin o sandığı? Kendiye bak, kendiye bil demedin mi? Dedin Fatma Ana, dedin de kendimle ilgili bilmem gereken ne? Yola girdin. Her şeyler nasıl karışıverdi, keşkek döver gibi mi? İyi bir şey mi bu? Su karışmadan, bulanmadan denize çıkması kızım. Karışacaksın elbet az çok. Ondan kalanları 25 yaşında bana bırakmanızı annem mi istedi? Sonunda anladım. Bu 2 yıl şartı da aslında sizin şartınız değil. Kimin? Tabii ki annem. Annen istedi ki sen geçmişle yüzleşmeyi, gerçekleri ortaya çıkarmayı göze alırsan, anandan yarım kalanlara sahip çıkmak istersen diye koydu ya o şartı gülümseyer. Senin anan Hürriyet'e kendi hakkına sahip çıksın istedi. Kızım bazı şeyler yaşandıkça, görüldükçe anlaşılır. Başka türlüsü olmaz. Şimdi böyle şekerini de koyacağız bunun. Ondan sonra şurada kaynar suyu da çektik miydi? Dinlenmeye bırakacağız bu şerbeti. Kolay gelsin. Oo, hoş geldin. Selam Gonca. Ya cüzdanını arabada unutmuşsun. Normalde ben aslında bunu dün verecektim sana da o kadar karmaşadan sonra ben de unuttum. Dedim Fatma Ana'ya getireyim o sana versin diye ama... Teşekkür ederim. Gökte ararken yerde buldun ha kızım. Ya, minibüste para almadılar. Şimdi de cüzdan ayağıma kadar geldi. Vallahi herkese zahmet veriyorum ben de burada. Olur mu öyle şey canım? Misafir bizde baş tacı. Ama biz oturmuşuz misafir de misafir. Toprak sen şimdi bu Gonca kızımı alacaksın, götüreceksin evine. Onun şöyle bir etrafa dikkatlice bakıp düşünüp taşınması lazım. Vereceği mühim kararlar var onun. Zahmet vermeyelim Fatma Ana. Ne zahmeti canım? Yolumun üstü zaten. İlk gün eve öylesine bakıp gittim. Ama şimdi her şey çok farklı. Fatma Ana. Heh. Yoksa annem vefatından önce de mi o evde kaldı? Nerede kalacaktı? Böyle hastane istemeyin dedi. Evine geldi. Güzelce sedrine uzandı. Gelin kızlar gibi göçtü gitti baba ocağında. Fatma Ana yani sen de küt diye söylüyorsun vallahi. Ama bu yaştan sonra kalkıp da dolambeç mi yapacağım ben?
Fazla dolanan yolunu kaybeder. Hadi bakın bekleşmeyin gidin. Gidin bakalım hadi yürüyün. Gonca. Gidelim. Bu dereyi görünce çocukluğum geldi aklıma. Ben köydeyken ne güzel alabalık tutardık. Sen hiç alabalık tuttun mu avukat? Tutmadım Tarık Bey. Ben küçükken budama işini de çok severdim. Gereksiz ne varsa çat çat budardım. Bakın banka teminat parasını 3-5 güne hesabınıza yatırırım ben. Sen bizim paramızla yiyip içiyorsun, gezip dolaşıyorsun. İşin ciddiyetini anlamadığın kanaatindeyim. Yok beni yanlış anladınız. Bakın bir arkadaşıma burada miras kaldı. Ben onun için buraya geldim. Arazi işleri vardı. Öyle mi? Çok mu büyük miras kaldı arkadaşım? Borcunu ödeyecek kadar var mı? Yok siz yanlış anladınız. Miras bana kalmadı. Arkadaşıma kaldı. Madem peşinden buraya gelecek kadar yakın arkadaşım bu, ondan sana kalacak parayla ilk ödeyeceğin şey bağa olan borcun. Yoksa parayı arkadaşından al. Arda sağ olsun belgeyi bulunca en azından kafam netleşti. Biraz heyecanlı bir arkadaş. Ama kötü gününde yanında buralara kadar gelmiş. Vefalı da belli ki. Öyledir. Sana biraz sert davrandı değil mi? Kusuruna bakma. Önemli değil. Yabancı yer ne de olsa. Yani seni o halde öyle baygın görünce endişelendi haliyle. Özel işlerimle seni de meşgul ediyorum. Umarım artık bir an önce her şey çözüme kavuşur da daha fazla kimsenin başına bela olmam. Estağfurullah ne demek? Esas ben yani ister istemez sizin için özel olan konulara dahil olmuş oldum. Sorular sordum falan. Kusura bakmayın ama dün öyle sizi üzgün görünce... Önemli değil. Şimdi vermem gereken önemli bir karar var. Nedir o? Burada kalmak veya gitmek. Ha. Kalma seçeneği hala gündemde yani. Evet. Ama nerede kalacağım? Ev çok eski. Aslında iyi bir tadilatla harika bir yer olur orası. Yani tabii sonrasında istemezseniz satarsınız. Fatma'nın şartını biliyorsun değil mi? 2 yıl şartı var ya. Doğru. Burada kalmazsam eğer evi satamıyorum biliyorsun. Ama tadilatı yaptıracak param da yok. Yani önce sen kararını ver bence. Ona göre bir çözüm bulunur. Umarım. Efendim hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bak misafirimiz çok ağır misafir, çok önemli. O çarşaflar, örtüler var ya, onları çok güzel çektirin. Böyle mum gibi olsun orası, tamam mı Nurhan? Tamam efendim. Aferin kızım, hadi. Ece Hanım geldi efendim. Hah, tam zamanında. Sen onu yazlık salona al, ben geliyorum. Tabii efendim. Ah benim güzel kızım gelmiş. Hoş geldin güzelim benim. Hoş buldum. Geldin. Meleğim benim. Ay sana o kadar güzel bir oda hazırlatıyorum ki görünce bayılacaksın. Çok teşekkür ederim. Burada birer tane kahve içelim sonra ben seni götürürüm odana olur mu? Tamam olur. Kızım. Buyurun efendim. Ben bir cappuccino alayım. Ha tabii cappuccino. Var mı kızım bize cappuccino? Efendim ben bir bakayım. Yoksa Türk kahvesi de olur. Tabii efendim. Sade olsun. Hadi bakalım. Ay senin rahatın için ne detaylar düşündüm ama tabii hepsini yetiştiremedim. Canan teyze o kadar düşüncelisiniz ki ben nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
Yani sizden başka Isparta'da kimsem yoktu. Otelde de yalnızdım. Şimdi burada yanınızda çok güvende hissedeceğim kendimi. Kızım aşk olsun, biz burada dururken yalnız hissetmek ne demek? Biz seni tabii ki orada koymayacağız. Sen de bizim kızımız sayılırsın. Çok teşekkür ederim. Bak güzelim, sen hiç merak etme. Ben babamla konuşacağım. Halil'e zaten çıtlattım. Sen artık bu eve yerleşmişsin, say kendini, tamam mı? Burası senin evin. Topraklarınızdaki problemleri de düzelteceksiniz. Her şey eskisi gibi olacak. Olacak değil mi Canan teyze? Yani Toprak geldiğimden beri ne arıyor ne soruyor. Hiç mi gelmiyorum aklıma? Ya kızım, o da şok oldu tabii. Hani çok sarsıldı seni böyle pat diye karşısında görünce. O kadar şaşırdı ki daha bayıra vurdu olan kendini. Neyse ama artık sen buradasın ya. Bence tez vakitte toparlar o da kendini. Umarım. Yani aslında bahçesi oldukça geniş. Yabani otlar temizlenecek, eskiler kenara çekilecek. Kapı pencere bir tadilattan geçecek. Çok bir şey yok yani. Evin ahşap ve kerpiç karışımı olması çok büyük avantaj. Kışın sıcak olur, yazın serin. Tabii çürümüş ahşap yerlerinde bir elden geçirilmesi lazım. Emprenye uygulamak şart. Zararlı haşerat mutlaka var çünkü. Ama burası nefis bir yer. İyi bir tadilatla harika bir şey çıkar ortaya. Bir dakika. Sen emlakçı falan değilsin değil mi? Emlakçısın. Ne bileyim, öyle bir anlatmaya başladın ki kendi evimi satın alacağım hissine kapıldım. Ha haklısın, söylemedim. Ben aslında mimarlık okudum ama aktif olarak yapmıyorum. Böyle evler görünce çok heyecanlanıyorum ama. Sen mimarsın demek. Ay ben de emlakçı falan dedim sana, kusura bakma. Yok, önemli değil. Sen ne işle uğraşıyorsun? Ben endüstri mühendisiyim. Ha, mühendissin demek. Evet. Buraya gelmeden birkaç gün öncesine kadar da çok iyi bir firmada çalışıyordum. Buraya gelmek için mi bıraktın işi? Hayır, yani biraz karışık. Yok, açıklamak zorunda değilsin. Sorun değil. Ben de amma soru sorar oldum ya. Mimar Bey? Bu evde yaşanır mı diyorsun yani? Kesinlikle. Hatta ısı yalıtımı için sürgülerle böyle çatıyı biraz yükseltip yalıtımdan sonra da ahşaplar yenilenirse harika bir şey çıkar ortaya. Bir de bence yani pencerelerin gün ışığına göre yerleşim pozisyonu tam olarak doğru değil. Çerçeveler böyle biraz genişletir... Ben yine başladım değil mi? Pardon. Bence sen mimar kalmalıymışsın. Biraz pişman gibisin sanki. Yo, yani pişmanlık değil de... Burada güllerle, toprakla, doğayla iç içeyim. Dağlara bakıyorum, ağaçlara, bitkilere. Dinliyorum onları, duymaya, anlamaya çalışıyorum. Güller mesela, hayranım onlara. Yani dünyanın en güzel formu bence. Bir gonca güle her baktığımda daha güzel bir şey olabilir mi ya bu dünyada diyorum. Neyse ben yine uzattım lafı sanırım. Arka tarafa da bir bakalım ister misin? Bakalım. Ha? Olur. Fatma. Fatma değil misin sen? Sen kimsin? Ha böyle destursuz dalıvermişsin içeri. Kendini tanıt önce. Tahir ben. Vay. Gülüm senin Tahir. Ben seni tanıyamadım ya. Hoş geldin. Hoş bulduk. Demek Gonca buraya gelip gidiyor ha? Her şeyi de sen anlattın ona. Ben de günlerdir diyordum ki nereden çıktı bu miras işi? Gülümser bana hiç böyle bir şeyden bahsetmedi diye kendi kendimi yiyip bitirdim günlerdir. Evet. Anladım. Şimdi anladım. Ya şimdi anladım. Ayıp değil mi senin yaptığın? Gülümser kardeşi bilirdi seni. Günah değil mi bize ha? Yazık değil mi bize bu acıyı çektiriyorsun sen?
Acı çektirmesi sen ne diyorsun Tahir Efendi? Gülümser'in isteği bu. İsteğini mi? Yıllar sonra her şeyi ortaya koy. Tahir'in elinden de kızımı çek al mı dedi sana? Tövbe. Mezarı gösteren sen değil misin? Ha benim. Ev, araziler sana kaldı diyen sen değil misin? Ben dedim ama Gülümser'in vasiyeti bu. Gonca benimle konuşmuyor. Yalancı bildi beni. Yüzüme bakmıyor. Bak Tahir Efendi, sen kötü bir adam değilsin. Sen Gülümser'e de, Gonca'ya da sahip çıktın. Senin ikisinde de emeğin çoktur. Kimsen senin elinden kızını falan alacağı yok. Hadi gel, gel kurban olayım. Gel seninle şöyle bir oturalım. Neden? Ha? Neden yapıyorsun bunu bana? Senlik hiçbir şey yok Tahir. Kızının hayatı. Sen bir acık bekle. Ben sana bir ayran dökerim de gelirim. Gördüğün gibi arka tarafta hiç toparlanmayacak gibi değil. Gel bir de yukarıya bakalım. Kafana dikkat et. İçeri girmeyecek misin? Bilemedim. Annemin burada vefat ettiğini de öğrenince şu anda yani içeri girmekte biraz zorlandım. Bence buraya kadar gelmişken gitmeye ya da kalmaya karar vermeden önce içeri girip bakmalısın. Ben seni burada bekleyeceğim. Yapamayacağım. Şu an bu çok ağır gelecek bana, yapamayacağım. Zorlama kendini, tamam? Hı. Tamam. İzin verirsen ben biraz burada oturmak istiyorum Toprak. Tabii. Tamam olur. O zaman ben seni arabada bekleyeceğim. Seni burada bu halde bırakmam söyleyeyim. Tamam, geleceğim ben.